మేము ఆడేటప్పుడు కానీ bat is in hand. బరువు ఉంటుంది, మంచి చెక్క కొడితే మనకి సౌండ్ స్పీడ్ వేరు ఉంటుంది. 150, 25 కాదు. Joshua, Joshua, Joshua. Sa, sa, sa. Free kick de. Tau kham das ai la de. Hello? Tumok gan me ke. Thai no, thai, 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 thai. Keeper change, nai lo. Hey, Bihari. Ya.